¡No! ¡Mentira, mentira! ¡No! Con más fuerza que antes, prepárense, conchetumare. ¡Transformación! Cagaste. Ven pa' acá, conchetumare. ¡Esquivo! Espera, ¿qué mierda? Fotosíntesis. Fotosíntesis. ¡Estoy mamadísimo! ¡Ay, what the fuck! Te voy a romper bien el orto. ¡Esquivo! ¡Me están violando, carajo! ¡Me voy a sacar la creta, güey! What the dog? ¿Entendés? Estúpido. No, no entendés porque tenés 11 años y tu papá te hace todo en tu casa. Por eso no entendés. Imbécil. Entonces cerrá el orto, cerrá bien el orto y no me hables.